Mi ara d-yefk umeddakel-nwen neɣ tarfiqt-nwen asteqsi, ṭṭalek-as la même chose, merra yid-sen. Ayɣer? Xaṭer d lɛibad akk medden. Tikwal, aseḍru n lḥaǧa, s-tiniḍ ula d nekkini kif kif akk presque i nettxemmim, nesɛa le même esprit, mi ara nagad, meɛna nesɛa le même examen, le même objectif, c'est pour ça très, très important ad tesleḍ la question d acu i d-tefka. Fkant-d snat isteqsiyen i yesɛan azal-nsen meqqar. Des questions très importantes. Tamezwarut, tenna-yak, tikwal les questions i tisehlanin, ad répondiɣ di lbiryu, ad t-rreɣ rrif, umbeɛd ssuyeɣ ur ttkupiɣ ara. Pourquoi? Parce que ma nessous-estime lḥaǧa, neqqar-as s teqbaylit, d aqeccaḍ mi tḥeqreḍ akken ara k-isderɣel. Il ne faut jamais, jamais, jamais sous-estimer lḥaǧa. Jamais. Deg leɛmer twalam tarbaɛt ifazen deg lbalun deg tmurt-nneɣ d JSK. Twalam acḥal tikkal JSK, yiwet l'équipe tamecṭuḥt ad tesseɣli. Pourquoi? Parce que ma nessous-estime lḥaǧa teshel, teshel. Sujet. Mais la sujet-nni akka, sɛiɣ, txedmeḍ les calculs, sɛiɣ 10% ad répondiɣ. fell-as, ad d-awiɣ tout n 10, neɣ 10%, ad d-awiɣ seddaw n 10, ad kem-id-ikumaṣi lxuf-nni. Déjà lxuf-nni, am yesruḥ ayen deg uqerruy-im, ayen i tréviziḍ, ad iruḥ. Akka yini, mais yella papa mi xeddmen les cours, akka, à chaque fois, xaṭer nefhem daɣen imawlan, mačči ad nettarra kan f imawlan daɣen. Mais yella à chaque fois, ad isers fell-am les cours tura xeddmen 250, 350, mais yella matière, akka yini deg ccher. Mais yella xeddmen deux matières, neɣ trois matières, à chaque fois, papa ma ad iɛass les résultats. D'accord? Ad iɛass, quand même, ɣas ittṣerrif fell-ak, ilaq akken i qqaren, ɣas izreɛ, après ad d-imger. D'accord? Ɣas iṣerref fell-ak, ifka 500, 600 alef deg ccher, après ad s-d-tawiḍ une bonne note, ad ifreḥ. Ad s-yini, wellah ma ttakeɣ-ten i yelli pour rien. Axaṭer i neqqar, teqbaylit, akken neqqar. Voilà. Mais ma yella, ad à chaque fois ittṣerrif fell-ak, ittawiḍ ara une bonne note, mačči ad ixdem. Ad iɛeyyeḍ, nekk ufiɣ lparent-ayi, ilaq ad nefhem lparent, ad nefhem l'élève, d'accord? Iɛawen-ikem, akka yini, mi ilaq ad txedmeḍ des efforts. Ad tréviziḍ déjà le cours tɣareḍ deg l'école, wa tɣareḍ wanda txedmeḍ les cours, i wacu ad d-awiɣ au-dessus de la moyenne de la matière-nni, d'accord? Déjà, même win imi xeddmen les cours, d acu ad s-yini? Tini ur ɣar xeddmeɣ acku rien. D'accord? C'est pour ça d-iniɣ, ma txedmeḍ les cours, déjà, deg lkulij, atan nessefham-ikem, les cours rnu issefham-ikem, d acu d ayini, ilaq quand même, ma yella 10, ilaq ad d-awiɣ 19. D'accord? Umbeɛd, ad nefhem d aya, nefhem imawlan, même baba ma yella ur kem-ifhim ara, ruḥ sefhem-it. Ma ur tefhimeḍ ara d acu m-d-issefham ccix di l'école, ini-as ur fehmeɣ ara. Ma yella ur tefhimeḍ ara deg l'école, il faut ifhem ccix la leçon, rfed afus-im, ini-as ur fhimeɣ ara, bac ad iɛiwed ad m-d-issefhem. Akka? Tfehmeḍ-iyi? Ad kemmleɣ kan deg wawal la collègue-inu. Teẓriḍ d acu yexdem baba-m d yemma, mademoiselle? C'est un investissement. Am winna yeldin taḥanut, swiɣ-d afurgu-nni, ur ara ixeddem ara. C'est normal ad t-iɣiḍ lḥal, non? Mi tettawiḍ très une bonne moyenne. Puis tadrisin-nni kemmel-iyi xir, iḍmeɛ kter, c'est tout. Umbeɛd kemmel l'interprétation. Ça veut pas dire tesɛiḍ baba-m ikreh-ikem. Ɛeyḍen-d akk imawlan-nneɣ fell-aneɣ, rbeḥ a tafat, yiwwas ur ken-kkaten ara, wigi zik kkaten-aɣ. Zik, iɣaḍ-aɣ lḥal, yenwa yeskreh-aneɣ. Mais finalement, c'est la seule façon i ssnen amek ara d-ṛebbin. Kemmi daɣen i ttɛeyyiḍeḍ, parce que iḍmeɛ deg-m kter. Alors, à chaque fois ara d-temmektiḍ, ça veut pas dire ikreh-ikem. Meɛna-s, iḥemmel-ikem, yebɣa kter, d tin i yesɛa kan de la façon amek ara d-yexprimi, ma ur d-yufi ara lɣiḍ-ines, amek ara d-yexprimi, ur tewwiḍ ara akken ilaq. Akkagi, d acu yettaɛreḍ? Llan kra n les élèves, ak-iqqar, iqqar-iyi-d baba, ma ur d-tewwiḍ ara lbak, parce que mmi-s n gma-s, mmi-s n lǧar-is irbeḥ, ak-yini ma ur d-tewwiḍ ara lbak, madame, ak-yini amzun mačči d mmi. Ur ḥwaǧeɣ ara ad d-iniɣ ur d-tewwiḍ ara lbak. Neɣ ad s-yini i teqcict, ad s-yini ma ur d-tewwiḍ ara lbak, amezwar ad kem-ixeḍben, ad kem-fkeɣ ad tzewǧeḍ. C'est des choses, c'est de la réalité. Après taqcict la tettfel cwiṭ. Izmer yiwet ad tili forte. Amek ara texdem l'interprétation-nni, ad s-tefk lḥis ad d-tawi lbak. Izmer tayeḍ xaṭi. Ad teddu ɣer lbak, ad texdem azwar 17, 18 n sna, d ṣṣeḥ, ḍrat. Ad texṣer lbak, amezwar ad d-iruḥen, ad tt-yefk ad tzewǧ. C'est ça, وهذا le problème. Neɣ ma as-yini un parent, ayma-tneɣ généralement, as-yini yelli-s neɣ yelli-s, ma ur terbiḥeḍ ara, as-yini ur teḥwaǧ ara. Ma tura nɛeggen ɣer, la kra ad yexṣer, ur yettɛul ara. C'est une menace. Parce que yessen baba-s, baba ad tt-ixdem. Wwḍen lɛibad n kra suicide. Parce que yekra bien, ḍrat, pourquoi? Parce que ɛlam d acu i t-yettraǧu deg uxxam. Alors là, très, très important, parent, as-yini i mmi-s, as-yini i yelli-s, as-yini trebḥeḍ neɣ txesreḍ, as-qqimeḍ d mmi, ɛziz, ḥemmleɣ. Mais, kemmel-as, mi bɣiɣ ad trebḥeḍ. Mais mačči i nekki, ad trebḥeḍ i kečči. Nekki ur ɣriɣ ara, aql-i ḥesleɣ. Llan kra, ttaken-iyi-d la même question, tezmer ara ad xedmeɣ akken la conférence, d tiqcicin i d-yettpozi la question madame. D tiqcicin kan. Ma ass-a d acu ara xedmeɣ di lkuṛa. Xedmeɣ, tenna-d i wacu ara ɣreɣ aqraya useggas ara. Ass-a ad qqimeɣ, ma xayex la question. Tenna-d i wacu aql-aɣ meqqrit. Neɛya nekcem à la banque, ad tafeḍ commerce yesɛa idrimen, ad yettraǧu win ad d-ikecmen, ad s-iɛemmer lcak. Nekki deg leɛmer kra n chiffres ad kecmeɣ la banque, deg leɛmer tt-ẓriɣ. Imi tt-ẓriɣ, ad d-ixdem berk i yeṭṭali deg cak, ṭṭali bien, 4 milliards. Ssineɣ acu txedmeḍ, commerce akka, akka, 30 milyaṛ, akken iruḥ, akka tekcem, jbed-it kan, ɣer ma C'est pas. Ass-nni 10 000 dinars, d amelyun ur ɛlim ara. 1 million de dinars, d 100 000 ur ɛlim ara. Ma kra deg Facebook, ad d-ikteb yiwen commentaire, ur ɛlim ara belli tidda acu kan. Akken d acu d-yenna. Ma kra s-tceyyeɛ message d yiwet neɣ d yiwet, akken d acu d-tenna ɣer-as. Même leqraya ur teɣriḍ ara, la vie privée-inek ad teḥku. Tabrat-agi telḥeq ad truḥ ad txedmeḍ waǧib. Voilà. À cause leqraya. Imawlan, iwacu imawlan ur ttruẓen aqerru-nsen? Parce que ɛelmen ansi d-kkan. Ɛelmen. Akk yiwen lweqt, Manṣur, tabrat ur d-truḥ ara twaris wa ɣ-tt-id-yawi, wa ɣ-tt-id-yekteb. C'est pour ça que imawlan-nneɣ bɣan ad nɣer. Ɣef wayen i Fell-awen, sɛiɣ problème, ma d-ɣreɣ la question, ur tt-ttfakaɣ ara, ma d-ɣreɣ la question nniḍen, akk, parce que rdiɣ temps, yernu ttawiɣ ara. Tanemmirt, une très bonne question. Sɛiɣ la question, deg les devoirs neɣ deg les concours, ad xedmeɣ, ɣriɣ, zeɛma juste ma Exactement. Une très bonne question. Voilà, fait quatre vrai. Lameɛna taggara d tanaḍfut. Donc, de la conclusion, neɣ si bien, tout ça. La première question, aqcic-nni. Anida takken uqcic-nni? Ini-ak ad xedmeɣ une réponse. Ad iruḥ ar xayti. Ad tt-nesfeɣ kan ad qqleɣ. Ar xayti. طيب، طيب، طيب. Problème d'organisation. Dayen, problème d'organisation, ara yettḥukku la question si sehlen. Ma yella ad tɣer tamezwarut d tuɛrat, ur tettfakkaḍ ara même pas, tɛelmeḍ d acu ulac les réponses deg-s, ur tesɛiḍ ara réponse deg-s, ad truḥeḍ ɣer tin yellan ddaw-as, est-ce que sɛan les réponses neɣ xaṭi. Akka-yi. Umbeɛd ad tezwireḍ deg la réponse i tessneḍ, neɣ mazal ad teffiɣ tidak i tessneḍ, ad tezwireḍ deg-sent, neɣ ad teqqleḍ après. Tizegnatin. Neɣ tizegnatin ki tcaǧaḍ. Non, mais c'est le manque de confiance en soi, d'ailleurs. Ur tesɛiḍ ara, ur tesɛiḍ ara tiqqa deg nnefs-nni-inek. D'ailleurs, en réalité, c'est tiqqa deg wayen i tjemɛeḍ deg lmeɛlumat-nni-inek, ulac deg-s lmeɛlumat-nni tjemɛeḍ akken bac ad t-id-tessufɣeḍ, tɛawqeḍ anda tserseḍ. C'est vrai. Voilà. D'ailleurs, ad k-d-iniɣ, il faut toujours ad txedmeḍ la réponse i k-isehlen. Il faut toujours numéroter la réponse-nni-inek, waḥed, tnin, tlata, bac ma iɛedda k-ikuriji l'enseignant, ad yeɛlem anta la réponse i s-txedmeḍ dinna. Akka, ɣas truḥeḍ ɣer tis snat, tezwareḍ tis snat, tbas lǧawab raqem tnin, d'accord? Après truḥeḍ ɣer la question numéro 2, ad s-txedmeḍ lǧawab raqem tnin. Ad ifhem amek iruḥ l'enseignant ad k-ikuriji, d'accord? Ad yeɛlem d acu ara k-d-yini, ad yeɛlem les réponses-nni, d'accord? Mais dayini, kečči d problème. Il faut bien réviser deg uxxam. D'accord? La révision-nni txuṣṣ, d'accord? C'est pour ça, ur tessuliḍ ara deg leɛmer-ik, truḥeḍ ɣer tis snat, neɣ truḥeḍ ɣer tis tlata, bac ad d-tafeḍ la réponse exacte. Akka-yi. Dayini, il faut bien réviser deg uxxam. D'accord? Lmeɛlumat-nni-inem. D'accord, ur tessuliḍ ara deg-sent, neɣ soit trocopier-tt-id akka wakka, umbeɛd tɛewqeḍ, ma txedmeḍ d ayen neɣ faux. D'accord? Bac ad txedmeḍ txedmeḍ vrai neɣ faux, ilaq la question-inu, amar ad tt-ɣreɣ, akka, c'est un stimulus, la réponse-inu, ayen i xedmeɣ akk texzin lmeɛlumat-nni, ad d-tuɣal imir, imir la réponse-nni. Stimulus, réponse, direct, d'accord? Ça veut dire, aql-i sɛiɣ le bagage i wwiɣ, suriɣ deg-s, d'accord? Ma yella le bagage i tewwiḍ, teɛlimeḍ ara amek ara tt-id-terreḍ. Toujours, c'est l'hésitation. Zemreɣ à la dernière minute ad fkeɣ i ccix-nni tawriqt-nni-inu, ad ruḥeɣ ad s-ketbeɣ faux, wa ad ffɣeɣ ɣer la faute, ay d-yini, ad ruḥeɣ ad ḍefreɣ l'enseignant-nni, ay d-yini le contraire wayen i txedmeḍ. D'accord? Ça veut dire, d ayen ur turiḍ ara deg leɛmer-im, ad tafeḍ la note-nni truḥ, am i wacuɣer, tewwiḍ-tt-id akka wakka. Neɣ kemmi, les questions-inem, ayen i tjemɛeḍ, lmeɛluma-inem ṣaḥiḥa, après tewwiḍ-tt ayen xaṭi. D'accord? Dayi toujours pas tusra deg leɛmer. D'accord? Ccix yesɛa, yessen kullec, yesɛa la problème. Aselmad yeqqar-d compétition, ruḥ. Yettɣama dagi iḍiban, yettɣama dagi Une bonne question, et à chaque fois, la révision, et aqerruy-iw yettruḥu anda nniḍen. Toujours, toujours, toujours dans les 17, comment voilà. Là, toujours 20. Acḥal i tɣabeḍ? Acḥal? Première année. Ryan Ijrawi. Par rapport à Ḥaǧa tamezwarut ɣur tebda taweḍ, ak-tini zik ccix, siwa ad tɛedda seg tewwurt. Ad teḥfeḍ, ad tebdu, ad tettru. Ɛeqqa kan kumpurta-is, ma d ɛeggeḍ fell-as, neɣ. Yiwen, ak-iqqar ttuggadeɣ. Ttuggadeɣ, acu tettuggadeḍ? Ttuggadeɣ lxuf. Lxuf. Tikwal berra, tikwal yettugad lḥwayeǧ ur d-ḍrant ara. L'imagination. Juste, madame, poser la question, c'est vaste. D'accord? Ilaq-as nefk azal-is bac ad nessefhem kullec. D acu ad d-iniɣ, taqcict-nni tettruyen akken ma d-taweḍ deg l'école. Il faut pas faire la pression, xas ad texdem, voilà, texdem lwaḍaif-nni s leɛqel, ad tfak. Déjà, l'élève ilaq ma d-iffeɣ deg l'école, ilaq ad ireposi. Il faut pas faire la pression, ilaq ad yesteɛfu ciṭuḥ. Écrivain, journaliste, ad d-iɛeddi, photographe, neɣ ad d-iɛeddi ad d-yefk awal, ansuf yes. Et ils sont toujours présents dans les activités de l'association Afus. Donc Afus, c'est Tiziri Leḥlu. Donc là, la grande dédicace du livre, Monsieur Touak. Wid yebɣan ad yaɣ le livre, Monsieur Touak. Donc, tura ad t-id-isers dayini, inna sur la table-nni grande dédicace, ad iɛeddi ad yaɣ le livre Monsieur Touak. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen, azul fell-awen akken ma tellam. I tikkelt tamezwarut i walaɣ lḥaǧa s waddal n, avec sa base. I d-yeḍran di tuddar-agi-nneɣ. Tebɛeɣ iḍelli deg la publicité d xedmet Murad, vraiment ɣriɣ docteur, d tin i d tussna-nwen, di Madame Tani, walaɣ belli kunwi d aṭas. Tura, xeddam, Allah ibarek, zik i yusan aṭas n leḥwayeǧ. Yella yiwen n ccix, ur nebder ara aṭas, lameɛna d ccix-nneɣ, wagi d Lɛaziz Tamazuzt. Win ikecmen Facebook ur izemmer ara ad iqqim, ula d yiwet tiremt ur yettaf ara lḥaǧa d tamaynut. F lǧal wakka, ad s-iniɣ tanemmirt-ik a Lɛaziz, tanemmirt-nwen akk i kenwi. Tamezwarut, nekker-d akk deg yiwen umkan, yebda-d awal gma-tneɣ Murad, yenna-yawen, imi d-kecmeɣ ɣer da, tella tugdi, yella urgagi, et ainsi de suite. Argag-agi, cukkteɣ d nutni kan i izemren ad t-id-inin, lameɛna nessen-it akk. Wagi c'est le trac. Le trac-agi, imi ara yekcem amdan, akken yebɣu yessen yiwen, asmi ara iruḥ ad yaweḍ ar les examens, neɣ ad iɛeddi surtout d micro-nni, asmi commencé heddreɣ d micro, qqareɣ-as wagi yečč. Ur zemreɣ ara ad nesleɣ. C'est-à-dire que la première des choses qu'il faudrait combattre, d'ailleurs, ur sfehmen nutni xir-iw, c'est combattre le trac. Le trac, il faut le combattre. Tis snat, imi ara d-nehder f yinelmaden, aql-aɣ d imɣaren, mazal-aɣ neɣɣar. Lukan zemreɣ ass-agi ad ɛiwdeɣ i tlemda s wadda, ad d-ɛiwdeɣ. Acuɣer? Qqaren-as a wi ddan d wi t-yifen i yettɛanad ad t-yaweḍ. D ayen i wen-d-yenna, acuɣer imi ara neddu d win i ɣ-yifen? Ur nettaɣal ara ar deffir, ad neɛreḍ ad naẓ ar zdat. Imi ara yili unelmad, anelmad neɣ aqcic yeɣɣaren, imi ara d-yeddem iman-is deg uxxam. Tura deg uxxam, llant snat tɣawsiwin i yellan deg umdan. Qqaren tella la mémoire visuelle. Yella win i izemren ad iwali lḥaǧa kan, wa s-icfu, arma d asmi ara yemmet. Il y a l'autre mémoire, c'est ce qu'on appelle la mémoire auditive. Yella win ara yeslen i lḥaǧa, wa s-icfu fell-as. Wiyi imusnawen am d-hedren fell-as xir-iw, puisque ssnen-tt. Lameɛna leḥwayeǧ-agi, asmi nexdem nekk, Tiziri, tasgilt deg la radio, nsemma-yas Issin, netbeɛ akk timussniwin, amek ḥefḍen, amek i d-iwi ad yeḥfeḍ uqcic. Acuɣer arrac tura mi ara d-yaweḍ ɣer imawlan, d'ailleurs la conférence-agi, lukan ssarameɣ nekki, yal abalmud neɣ yal anelmad ara d-yasen ar da ad d-iglu s yemma-s neɣ baba-s. Acuɣer mi ara d-awḍen ar da, d nutni i d-iwi ad ɣren uqbel ad sseɣren arraw-nsen. Il faut comprendre l'enfant avant d'essayer de comprendre ce que fait l'enfant. Imi ara d-yaweḍ ar da yiwen, ad yawi lḥaǧa tameqqrant. Tagi mi ara iẓer yiwen deg wass, aqcic yeḥwaǧ ad yečč, yeḥwaǧ ad iḥewwes, yeḥwaǧ ad yezhu, ilaq-as ad iɣer. Parce que le temps-agi, ass meqqer wass, 24 swayeɛ, amdan ad iprogrami iman-is. Mačči ad yeddem yiwen deg ṣṣbeḥ arma d tameddit, taqerruyt-is tettut, ur yettixer ara sin. Widak i yesɛan tugdi, akken nekkini ugareɣ, ahat ur ttawiɣ ara de bonnes notes akken akken. Di ddunit, ilaq ad ilin imaṣuten, ilaq ad ilin les manœuvres, ilaq ad ilin les coiffeurs, ilaq ad ilin les docteurs, ilaq ad ilin les ingénieurs, ilaq ad ilin d D acu ur ihellek ara yiwen iman-is. Ssneɣ amdan, ssneɣ amdan i yeɣran, l'un des meilleurs i yefka balak tamurt-ayi-nneɣ, acki yewweḍ ar l'école d'architecture deg Lezzayer, yeǧǧa leqraya n Baglas di tlemmast. Acuɣer? Yewweḍ à un certain stress, ur yettkemmil ara. A wi yufan imi ara iruḥ yiwen ad iɣer. Ur yettruḥu ara ad iɣer parce que azekka, azekka atan ɣriɣ nekk tura ffɣeɣ-d d ṭṭbib, ilaq ad xedmeɣ ṭṭbib. C'est pas vrai. Illa yiwen ixdem la psychologie, illa yiwen ixdem la biologie, illa yiwen, meɛna d acu ara t-id-iḍren deg ddunit? Tayi d tis snat. Lameɛna ma ara nṭil ar dayi, akken i d-newweḍ ar dayi. Ass-a ḍiban, ḍiban, xedmen yiwet n lḥaǧa yugaren akk leḥwayeǧ i yellan. Zik-nni nettruḥu-d bac ad necḍeḥ, ad nɣenni, walakin ass-ayi nuḥwaǧ ad s-nefk tuččit i wallaɣ. Nourrir le cerveau, c'est mieux que de nourrir le ventre. Ad teččeḍ, ad terwuḍ, ad truḥeḍ ad tegneḍ dayen. Lameɛna mi ara iɣer uqerruy-ik, imi ara iɣer uqcic, tɣer teqcict, acuɣer taqcict ur ilaq ad txemmem. Éduquer un homme, c'est éduquer une personne. Mais éduquer une femme, c'est éduquer le monde. Le monde. Aṭas n yimdanen ur neɛlim ara belli yessi-tsen ilaq ad s-tefken kra n tlelli, ilaq ad s-tefken kra n yiwin i wakken ad refdent iman-nsen. Ihi, ass-ayi ma yewwi-d yiwen ad d-yini kra, zemreɣ ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, s lferḥ i d-nerza da ɣur-wen, nwala belli mkul mi ara iḍewwer ameslay, yettas-d umeslay d abninan, d aẓidan, kullec. Ur ssarameɣ d ayen ara tkemmlem, d ayen ara d-tawim iman-nwen, acuɣer ɣas nekni ad nɛeddi, ɣas llan wid iɛeddan, yenna-yas Yidir, ɣas yella win fan, ad d-grin wiyaḍ ad ddmen amkan. La génération i d-iteddun, d nutni i d azekka-nneɣ, d nutni i d amezruy-nneɣ. Tanemmirt-nwen. conseil d'ancien enseignant, lliɣ sɣarayeɣ akken wen-d-nniɣ zgelli. Il y a la gestion du temps, lweqt-nwen asmi ara tesɛeddim. Taɣuri, le sujet. Ce n'est jamais un temps perdu. Ilaq ad teɣrem akken iqwem. Il faut vous donner au moins 10 à 30 minutes pour la lecture du sujet. Xaṭer qqaren yakan, un problème bien compris est à moitié résolu. Ma yella ur teɣɣarem ara le sujet, ad truḥem s tazzla, akken ad tagadem ad wen-ifak lweqt, ad wen-d-ibin yeshel, dinna justement ara tesruḥem tineqqiḍin. Yella daɣen la relecture, mi ara tfakem, txedmem toutes les réponses, il faut toujours relire les réponses-nwen. Dinna d'abord ara tfiqem belli yella kra tettum, belli la réponse txedmem teswaɣem-tt, teqqarem-as-d zgelli ttettuyeɣ, et cetera. Justement, bac ur tettuyem ara, xedmem une règle, tous les sujets, mi ara tfakem, ad teɣrem les questions-nwen. Yella daɣen yiwet, ça c'est psychologique, ur ẓriɣ ara amek ara t-id-sfehmeɣ, mais nitni ẓran certainement. Des fois, on répond à une question, umbeɛd on a un doute. Ad tcakkeḍ, ad répondre i kra, umbeɛd ad tcakkeḍ. Il ne faut jamais changer la première réponse. Ma tesɛiḍ ccek, eǧǧ dima tamezwarut. C'est kan i yeṣḥan. Ur ẓriɣ ara comment ça s'explique psychologiquement, mais ça a toujours été ainsi. La première réponse, c'est tin i yeṣḥan. Ma tcukkeḍ ara, c'est autre chose. Tili wen-d-iqqar zgelli akupier, izmer ad t-id-afeɣ juste ad ṭṭileɣ ar dihin ad ruḥeɣ ad t-zwireɣ. Taneggarut, le bac, le BEM, c'est pas la fin du monde. Ma trebḥem, a rrbeḥ. Ma ur terbiḥem ara, ur tengir ara ddunit. Nettini ur nexṣer le bac. Ini ur nexṣer le BEM. Atan dagi zdat-wen, c'est un psychologue éminent, c'est un écrivain, c'est un grand monsieur. Et pourtant, yexṣer. C'est un exemple dagi. Einstein yexṣer tesɛa iberdan. Netta i d-ixedmen la relativité, la théorie de la relativité. Donc, ur ttagadet ara, ɣas txeṣrem, taqsiṭ-nni n temɣart-nni tettẓalla, umbeɛd ur tessin ara akk yiwen lḥemdullah ur tt-yini ara, neɣ qul hu Llah, deg nnṣaf ad teḥbes. Tekker-d yiwet tmeṭṭut tettaḍsa fell-as, tenna-yas amek akka? Tekker-d temɣart-nni, tenna-yas taẓallit-iw ur tṣeḥḥa ara, tekker-d temɣart-nni, tenna-yas tura ma yella, c'est-à-dire, ruḥeɣ ɣer lǧennet, terbeḥ. Ma ruḥeɣ ɣer lǧennet, plutôt xaṭi, tenna-yas lǧennet ur tt-ḍmiɛeɣ ara, ma d ǧahennama s tfenṭazit. Ula d kenwi akken. Ma trebḥem, trebḥem, ma txeṣrem s tfenṭazit, ur tengir ara ddunit, ad s-tɛiwdem aseggas nniḍen. U tanemmirt. Bac kan ad sfehmeɣ tudrin-inu, i s-xedmeɣ tikkelt-nniḍen i warrac uẓidan, i warrac nniḍen, ma yella d les élèves, donc c'est la moitié près, ulac lfayda n yiwen, awi-d lukan ad teɣrem s tmaziɣt, s trumit, ila un site s teqbaylit, amek ara tqableḍ iɛewwiqen n ddunit, amek ara tiliḍ positif, ula d nekk lliɣ am kunwi, kunwi ttagadeɣ, ttqelliqeɣ, ur ttamneɣ ara s yiman-iw, d la psychologie, i mačči d leḥlu, d la psychologue-nneɣ, akk i yettbeddil, kullec yettbeddil di ddunit. D acu kan, a wi yufan ad tebɣiḍ, a wi yufan ad tnadiḍ, wakken ad tbeddleḍ iman-ik, a wi yufan ad tqableḍ les défis-nni. Ma yella ur testeɛṛfeḍ ara s leɣlaḍ-nnek, s les défis-nni, ur tettaburusiḍ ara s umata. Tanemmirt. Isem-i tanemmirt tameqqrant, Monsieur Touak Mourad. Ad d-ɛeddin akk les membres de l'association pour la photo. Akk d inebgiwen-nneɣ n lḥerma ad d-ɛeddin akk pour la photo souvenir. Les membres de l'association ad d-ɛeddin merra. Assister à la conférence. Tanemmirt tameqqrant. La deuxième attestation, Monsieur Oujdi Khellaf. Ad d-iɛeddi Monsieur Iǧrawi akked Monsieur Cetwi, ad s-tt-fken i Monsieur Khellaf Oujdi. C'est les membres de l'association des parents d'élèves. C'est des membres de l'association des parents d'élèves CEM Tibane. Voilà. Tanemmirt i Monsieur Khellaf Oujdi. Tanemmirt i aṭas. Tanemmirt. Ad d-ɛeddin les enseignants. Enseignants. Lhaniya, Lhaniya akked Bahya, si Madalena. Aliwa d Sabrina. Asmi tanemmirt-iw, tusa-d si Amizour. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tu as honoré l'association, les deux associations et taɣiwant n Ẓidan, tanemmirt. Ma maɛlic, ad d-ɛeddin merra dayini pour une photo de souvenir, merra dayini, ad d-ɛeddin merra, s les élèves, s les invités, pour une photo, s'il vous plaît, merra. Ccux, ad ttuɣ tacuxt-nneɣ Ɣnima. Ccux-nneɣ Dizir. Ad ttuɣ Ismaɛil. Yani, yani, aya, leɛnaya-nwen, aya, les élèves, merra, les invités, merra. S'il vous plaît. Ya Dda Lḥasan. Ya les élèves, les élèves, merra, s'il vous plaît, les élèves, merra. S'il vous plaît, Fatima, ya les membres de l'association, aya, merra. Ay Yidir, i fell-ak. Rbiḥa. Rbiḥa. Aya, les élèves, ya Salima, fell-ak. Ya Rima, Rima, leɛnaya. Ya Rima, Ḥalil. Ḥalil. Aya, ad yetfen yelli-s. Neɣ d yetfen yelli-s. Ya Allah, ad ṣewren. Bahya. Idura.